at y cywio bach. Helo, helo, rŷn ni'n gifio'n hapus llon. Dyr y mewn am sbri i'n byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae bop a bw, dyr y gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd, croeso mawr i fyd. Y cywion bach! Dyna'r antur geiriau! Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr? Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. Un, dau, tri, ac i ffwrdd â ni! Banana! B A N A N A. Banana! Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Banana! O, wel te, be gewn ni nesa? O, ti eisiau mynd i nôl banana i mami? Banana! Wyt ti'n gallu dweud banana? Da iawn ti! Banana! Un banana. Dwy banana. Tair banana. Banana! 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 Gweidda gyda fi! Banana! Da iawn ti! Na fe. Da iawn ti. Oh. Oh. Lot o bananas. Da iawn, Griff. Ti'n mynd i roi sos yno fe? Mmm, pwdin banana flasus. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Banana, banana, banana yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa!